Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puja dan puji hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa ilmu yang hak dan agama yang benar untuk ditegakkannya, disebarkannya, dimenangkannya ke atas sistem-sistem yang lain, sekalipun tidak disukai oleh orang-orang musyrikun. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah curahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan sesiapa sahaja yang mengikuti, berpegang dan memperjuangkan sunnah dan ajarannya hinggalah hari kebangkitan nanti. Hadirin hadirat, ucapan terima kasih kepada pengerusi dan ahli jawatan kuasa Persatuan Al-Islah Perlis atas kesudian menyediakan berbagai kemudahan dan keperluan, dan mengucapkan tadi ucapan alu-aluan pada kedatangan kami daripada Pertubuhan Kebajikan An-Nida Malaysia daripada Kuala Lumpur. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik kepada mereka untuk sentiasa istiqamah dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, yang itu merupakan salah satu di antara tujuan hidup kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dinyatakan oleh Allah dalam surah 42 ayat yang ke-13. Keduanya, insya-Allah taala kita akan mencoba untuk membincangkan topik yang saya baru tahu pagi ini sebenarnya. Yaitu qalbun salim, yang saya percaya lafaz itu diambil daripada kitab Allah Al-Quranul Karim di dalam surah 23 kalau tak salah ya. Itu Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada surah yang ke-26 ya, surah Asy-Syu'ara, bukan surah 23, surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-88 dan 89. Makna ayat tadi, yauma la yanfa'u malu wala banun, iaitu di hari di mana harta dan anak-anak lelaki tidak berguna, illa kecuali man atallaha biqalbin salim, orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Itu qalbun salim di situ ya. Tentu saja apa yang ingin disampaikan atau akan disampaikan ini mungkin tidak sepenuhnya memenuhi topik tersebut. Izinkan saya untuk mengatakan apa jualah yang ingin saya sampaikan, semoga ada manfaatnya, dan diharap supaya kalau boleh tidak sehala kalau boleh kita boleh berbincang. Kemudian apa-apa topik yang ingin kita bincangkan yang ada hubung kait dengan agama Allah ini adalah topik-topik yang serius. Jadi kita tidak boleh terlalu loose ya, hingga mungkin kita akan melawak daripada menyampaikan ma anzalallah. Kita mesti serius dalam membincangkan agama Allah Subhanahu wa taala, kerana agama ini juga agama yang
agama merupakan perkara yang amat juga sangat serius dalam kehidupan kita. Kalau kita merujuk kepada Al-Quran, Allah ada memberitahukan tentang asal-usul kita dalam banyak sekali ayat Al-Quran, yang secara ringkasnya bahawa Allah menciptakan kita terdiri daripada fizikal dan juga spiritual, jasadiyah dan rohiyah. Antaranya di dalam surah Sajdah mulai ayat yang ke-7 hingga ayat ke-10. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan manhajnya, menurunkan agamanya untuk memenuhi, membimbing kedua aspek tadi, yaitu jasadiyah dan qalbiyah. Perhatian Allah terhadap kedua perkara ini adalah seimbang. Artinya tidak ada di dalam Al-Quran mengutamakan satu sisi dan mengabaikan sisi yang lain. Al-Quran tidak membincangkan soal aspek ruhiyah sahaja, tetapi juga membincangkan aspek jasadiyah atau fizikal. Kerana manusia diciptakan oleh Allah terdiri daripada keduanya. Soalnya itu tidak ada satu sistem yang komprehensif, sistem yang tidak ada satu sistem yang memenuhi aspek-aspek ini, melainkan satu sistem yang diturunkan dari pencipta manusia itu sendiri. Oleh itu hendaknya kita memahami agama Islam ini sebagaimana yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disampaikan, dijelaskan, dipraktikkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan ditarbiyahkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Yang ternyata kita dapati tidak ada pemisahan antara aspek jasadiyah, rohiyah dan juga aqliyah, tapi dia seimbang. Kemudian dalam konteks qalbun salim tadi, apa yang saya tahu tentang hati yang sejahtera ini, kama qala para ulama rahmatullahi alaihim ajma'in, yang dimaksud dengan qalbun salim ialah hati yang tidak ada padanya sedikit pun bentuk syirik, mengasosiatkan ataupun menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu. Hati yang jernih, hati yang bersih, yang suci dari berbagai kotoran, sama ada yang terutama di sini ialah kotoran yang mengotori jiwa manusia. Di antara tugas kerasulan para rasul alaihi wassalatu wassalam dan juga termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah tazkiyatun nafs. Dalam surah Ali Imran 164 dan surah Al-Jum'ah ayat yang kedua, qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim, Ali Imran 164, laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sungguh Allah telah menganugerahkan karunia yang besar ke atas orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus seorang rasul di kalangan mereka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang rasul itu ditugaskan Allah dengan membawa 3 agenda yang besar. Yang pertama ialah yatlu alaihim ayatihi, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, sama ada ayat-ayat
kauniyah ataupun ayat-ayat Quraniyah. Yang keduanya, agenda dan pengutusan Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah wa yuzakkihim, mentazkiyah, mensucikan jiwa mereka dari keterikatan dan bergantung kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiganya, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan mengajarkan mereka Alkitab, yakni Al-Quran, dan Al-Hikmah, kata para ulama, ay as-sunnah. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, sekalipun dahulunya mereka dalam keadaan kesesatan yang nyata. Ayat yang seiras dengan ini ada dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Saya akan emphasizekan di sini kalimat wa yuzakkihim, tazkiyah. Jadi pengutusan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang terpenting di antara tiga-tiga tugas ini, tugas yang penting ialah antara lain tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa manusia. Dalam realitinya kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutamanya ya, selama baginda berada di Makkah Al-Mukarramah, tidak ada agenda yang dilakukan Rasul sallallahu alaihi wasallam selain daripada tazkiyatun nafs. Daripada asalnya manusia terikat dengan segala sesuatu dari sudut atau aspek teologi, akidah. Jiwa mereka sudah kotor. Dari aspek ekonomi, politik, sosial, nyaris ya tidak ada satu pun aspek kehidupan mereka melainkan telah terkomentasi ataupun telah kotor, has been polluted ya, dengan sistem yang ada pada masa itu. So Nabi diutus Allah Subhanahu wa taala untuk mentazkiyah. Dan konsentrasi Rasul sallallahu alaihi wasallam sepanjang atau selama berada di Makkah Al-Mukarramah ialah dalam tazkiyah, membersihkan jiwa manusia. Tidak heran kalau kemudian baginda menyatakan, Rasulullah SAW menyatakan dalam sebuah hadis yang semua kita tahu dalam kitab hadis Al-Imam An-Nawawi, hadis 40 Nawawi, nombor yang keempat kalau tidak salah. Di situ Nabi menyatakan, ala wa inna fil jasadi mudghah. Ingatlah bahawa dalam jasad kita ni ada seketul daging. Fa idza saluhat, bila seketul daging ini salih, salih sairul amali kulluh, maka salihlah, benarlah. Bila ini bersih, yang lain pun akan bersih. Seluruh bahagian fizikal ataupun seluruh bahagian badan itu. Sebaliknya wa idza fasadat, bila ia fasid, bila ia rosak, fasada kulluhu, maka rosaklah seluruhnya. Ala wahyal qalbu, itulah dia qalbun. Soal itu Nabi sallallahu alaihi wasallam konsentrasi membersihkan ini, membersihkan qalbun, dibersihkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pelaksanaan dari tazkiyah ini dimulakan dengan membersihkan hati dan jiwa manusia dari akidah fasidah, dari akidah dalalah, daripada kepercayaan, daripada sistem yang dibuat oleh manusia ya. Atau misalnya dari sudut akidah, iaitu daripada syirik, daripada kekufuran. Demikian juga termasuk tazkiyatun nafs ialah membersihkan jiwa dari akhlak-akhlak yang sayyi'ah ataupun yang buruk. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam konsentrasi membersihkan ini. Kemudian realiti ataupun pelaksanaannya ialah dengan menjelaskan konsep tauhid. Selama lebih kurang 13 tahun ya, Nabi tidak mentarbiyah para sahabat kecuali hanya dengan menjelaskan kalimat tauhid. Ini lebih didahulukan ya. Padahal pada masa itu
masyarakat telah ditimpa berbagai keruntuhan moral dan penyakit dari aspek ekonomi umpamanya. Pada masa itu ekonominya diasaskan di atas ekonomi riba, dan yang kaya makin kaya, yang miskin atau orang ramai jadi mangsa, dan harta pada masa itu hanya berlega di kalangan beberapa orang saja di antara mereka. Kemudian dari sudut politik, demikian juga dikuasai oleh hanya beberapa individu yang berpengaruh. Dari sudut sosial, betapa runtuhnya moral manusia pada masa itu. Tidak ada undang-undang dan peraturan. Dari hubungan kekeluargaan, hubungan kejiranan, hubungan suami istri, anak-anak dan orang tua, nyaris semuanya yang runtuh. Apalagi kehidupan kebebasan, hidup yang bebas antara lelaki dengan wanita, yang pada masa itu na'udzubillah min dzalik, ya, keruntuhan institusi kekeluargaan begitu nyata sekali. Dan dari sudut akhlak ataupun perangai juga telah berlaku keruntuhan yang amat sangat dahsyat pada ketika itu. Walaupun tidak dinafikan masih ada akhlak yang mulia yang telah menjadi sebati bagi masyarakat pada masa itu. Antara lain yang Allah sebut misalnya di dalam surah yang ke-9 ayat yang ke-19, yaitu imaratul masjid, ya, ataupun memakmurkan masjid dan memberi minuman kepada para hujjaj pada masa itu, termasuk akhlak yang mulia, menghormati tetamu dan sebagainya. Tetapi pada akhirnya keadaan masyarakat masa itu sudah runtuh. Dari sekian banyak masalah yang menimpa masyarakat, Nabi SAW memulakan tazkiyah dari sudut yang paling terpenting, bukan dari sudut politik lebih dahulu, atau ekonomi, atau sosial, ataupun juga akhlak, perangai. Tetapi Nabi memulakannya dari tazkiyatun nafs, yaitu dari sudut akidah. Bila ini sudah bersih, yaitu dengan cara ditanamkan prinsip-prinsip iman dan akidah yang solid. Bila sudah mantap iman, baru diikuti dengan Islam. Kemudian dari Islam barulah hasil adanya iman dan Islam adanya ihsan. Dalam hadis Jibril alaihissalam yang semua kita sudah tahu, hadis 40 Nawawi nombor 2, itu sebut hadis Jibril. Jibril alaihissalam mendatangi Nabi SAW ketika itu ada di majlis ilmu, bertanya tentang, jelaskan kepada aku wahai Muhammad, apakah itu Islam, apakah itu iman, dan kemudian ihsan. Jadi kalau kita bincangkan qalbun salim dalam konteks akhlak, ya, tidak mungkin seorang muslim punya akhlak yang mulia, punya akhlak yang luhur, budi pekerti yang baik, kecuali melainkan setelah melalui proses iman, Islam, dan ihsan adalah kemuncak. Ketiga-tiga ini tidak boleh diasingkan. Hari ini mungkin berlaku ada pengasingan. Ada orang kononnya akidahnya sahihah, dia akidahnya baik, tetapi mungkin ibadahnya pula tercemar, atau mungkin akidah dan ibadahnya baik, tapi mungkin juga akhlaknya kurang baik. Demikian juga ada yang akhlaknya subhanallah baik sekali. Hatta di antara orang non muslim sekalipun punya akhlak yang sangat mulia. Dan kadang-kadang ada orang Islam yang memujinya, tentu akhlak yang baik itu. Tetapi kalau akhlak saja yang baik, akidahnya rosak, ini semuanya tidak menepati ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Jadi kesimpulannya tidak boleh diasingkan antara iman, Islam, dan ihsan. Yang ihsan itu disebut akhlak. Nabi kita Muhammad SAW mengajar para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in ketiga-tiga prinsip ini dengan
secara integral, secara integrasi, secara tidak dipisah-pisahkan antara satu sistem dengan sistem yang lainnya. Lalu Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam kemudian muncul sebagai manusia yang diperakui akhlaknya. Of course, yang pertama kali mengakui akhlak Nabi adalah Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Al-Qalam ya, ayat yang keempat, Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Pada surah 68 ayat yang keempat. Kemudian dari contoh akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu melahirkan generasi yang terbaik dari semua aspek. Hingga Allah mengiktiraf melalui firman-Nya surah Ali Imran ayat 110. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila akhiril ayat. Lalu generasi itu satu-satunya generasi umat yang mendapat keridhaan Allah dan mendapat jaminan seluruh individu atau ahli masyarakat itu dapat jaminan dari Allah untuk dimasukkan ke dalam syurga. Dalam surah 9 ayat yang ke-100. Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladzina ittaba'uuhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar wa dzalikal fawzul 'adzim. Surah 9 ayat yang ke-100. Muncul generasi yang sebegitu. Generasi yang ditarbiyah oleh Nabi, yang tidak memisahkan antara satu aspek ajaran agama dengan aspek yang lainnya. Satu generasi yang tidak menganggap ajaran agama sebagai sesuatu yang remeh. Tidak satu generasi yang melihat semua ajaran agama ini sama saja. Maksudnya tidak ada istilah besar ataupun kecil. Sebab Nabi sendiri menyatakan umpamanya, la tahqiranna bima'rufin walau an talqa akhaka biwajhin talqin atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu meremehkan untuk berbuat baik, berbuat ma'ruf, sekalipun hanya menampakkan wajah yang ceria semasa berjumpa dengan saudara kamu. Menampakkan wajah yang ceria, jangan dianggap remeh, sebab dia bahagian daripada agama kita. Wajah itu ceria, suka atau tidak ketika berjumpa dengan kawannya, ia mengindikasikan keadaan dalamannya. Jadi sekali lagi kesimpulannya bahwa generasi para sahabat ialah generasi yang tidak memisahkan ajaran Islam antara satu aspek dengan aspek yang lain. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran, tidak ada pemisahan antara akidah, ibadah dan akhlak. Umpamanya hubung kait ibadah, akidah dan akhlaknya. Sebagai contoh, ibadah yang formal antaranya yang terpenting ialah salat. Dalam surah 29, surah Al-Ankabut ayat 45. Qala ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah." Dan dirikanlah salat. Bacakanlah wahai Muhammad oleh kamu apa-apa yang telah diturunkan Allah kepada kamu daripada kitab Al-Quran, dan dirikanlah salat. Inna salata, apa ayat berikutnya? Tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah dari perbuatan fahsya, keji dan munkar. Tengok, salat dapat mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Maknanya salat adalah mekanisme bagi membentuk akhlak yang mulia, bagi mentarbiyah umat yang mendirikan salat
untuk tidak melakukan fahsya dan mungkar. Perhatikan, tidak dipisahkan antara salat dengan akhlak. Kemudian contoh kedua, zakat umpamanya dalam surah 9 ayat 103. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, hinggalah hujung ayat. Ambillah oleh kamu dari harta mereka sebagai zakat, ya. Sadaqatan itu maknanya zakat. Untuk apa zakat itu? Apa hikmahnya? Nah, zakat juga salah satu di antara cara, mekanisme bagi membentuk, mentarbiyah, mentazkiyah jiwa seorang mukmin. Maka dengan zakat tutahhiruhum, zakat itu akan membersihkan mereka, wa tuzakkihim, dan mensucikan mereka, membersihkan harta mereka yang kemungkinan ada sedikit sebanyak bercampur dengan yang tidak halal. Maka dengan zakat itu, atau yang syubhat, dengan zakat akan dapat dibersihkan. Keduanya, mensucikan jiwa mereka dari hubbud dunia, mensucikan jiwa ini dari keterikatan dengan dunia, mensucikan jiwa seorang mukmin supaya menjadikan harta hanya sebagai alat, bukan tujuan. Supaya seorang mukmin lebih mahabbah, kasih kepada Allah dan Rasul daripada harta. Pada surah yang sama, surah 9 ayat 24 pun Allah ada beritahu, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri, ila akhir ayat, surah 9 ayat 24. Kemudian puasa, hubung kait antara puasa, sebagai ibadah dengan akidah dan akhlak. Dalam surah Al-Baqarah ayat 183, kalau Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, itu iman, akidah. Kutiba alaikumus shiyam, itulah ibadahnya. Lalu apa akhlaknya? La'allakum tattaqun. Itu diantaranya, hinggalah ayat 187, diawali dengan takwa dan diakhiri juga dengan takwa. Jadi di sini akidah, ibadah, dan juga akhlak. Dan takwa, takwa secara literally maknanya melaksanakan, mengerjakan apa yang diperintahkan Allah dan meninggalkan apa yang ditegah. Ada akhlak antara seorang mukmin dengan Tuhannya, dengan Allah. Akhlak seorang mukmin dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhlak seorang mukmin dengan dirinya sendiri, akhlak seorang mukmin dengan ibu bapaknya. Banyak dalam ayat Al-Quran yang menjelaskan hal ini. Dengan anak-anaknya, suami, istri, relatif dia, zawil qurba, kemudian jirannya yang dekat, yang jauh, sahabat-sahabatnya, masyarakatnya, bahkan seluruh manusia dan juga ciptaan-ciptaan Allah yang lainnya. Demikian ternyata ia merentasi semua aspek dalam kehidupan seorang mukmin. Kemudian tentang haji juga ada manfaatnya dalam surah, ada surah Al-Hajj, ada surah Al-Imran, ada surah Al-Baqarah. Di antaranya ialah Allah berfirman, bagi mereka fama faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ini dalam pembentukan akhlak karimah bagi para hujjaj, dan juga liyashhadu manafi'a lahum, supaya mereka menyaksikan berbagai manfaat bagi mereka di sebalik ibadah haji itu. Jadi kesimpulannya bahawa ketiga-tiga aspek ini, akidah, ibadah, dan akhlak, adalah satu kesatuan, interrelated, saling berhubungan antara satu dengan yang lainnya. Maka akan muncullah orang-orang mukmin yang mendapat pujian Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, dan di akhirat nanti mereka akan mendapatkan keridhaan, maghfirah, keampunan Allah Subhanahu wa taala, dan akan dimasukkan ke dalam jannatun na'im biiznillah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita untuk kita dapat memahami agama ini secara
keseluruhan tidak memahaminya secara partly ataupun sebahagiannya. Di dalam surah Al-Baqarah 208 Allah memberitakan pada kita untuk memahami agama ini secara kafah semua aspeknya dan mengaplikasikannya juga secara kafah, tidak ada pemisahan ke semua aspek sama ada dengan jasadiyah, aqliyah ataupun ruhiyah, dunyawiyah, ukhrawiyah atau urusan diniyah, semuanya lengkap. Dan mudah-mudahan saja Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita semuanya agar kita diberi oleh Allah kefahaman yang benar dalam memahami agama ini seperti mana yang difahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, dan kita dapat melaksanakannya seluruh ajaran agama Islam tanpa memisahkan antara satu dengan yang lainnya, hingga mudah-mudahan kita akan termasuk orang-orang yang disukai dan dicintai Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, dari konsep hati yang suci dan yang bersih ternyata melalui proses yang panjang. Dia bukan secara instan ya, tapi dia mesti memulai dari mulanya lah bagi pandangan saya adalah perubahan ilmu lebih dahulu. Okay, bila kita ada ilmu yang sahih, ilmu yang nafi', maka biiznillah perubahan ilmu akan membawa kepada perubahan iman. Bila iman sudah berubah, maka akan terserlah pada akhlaknya, sama ada antara dia dengan khaliq ataupun dengan makhluk. Demikian Allah menyatakan wahyu yang pertama ada hubungan kait dengan ilmu. Di dalam surah 17 3 ayat yang ke-36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dalam surah 47 ayat 19, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, ila akhir ayat. Itu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi disebut ayat yang saya rujuk yang pertama itu surah 3 164 dan surah 62 ayat 2, wa yu'allim. Nabi mengajar mereka, ta'lim para sahabat Alkitab wa Sunnah dari perubahan ilmu, maka berlakulah perubahan iman. Ada dengan ilmu itu dibersihkan jiwa manusia, memiliki iman yang benar, yang salih, yang mantap, iman yang tidak ada raib di dalamnya, seperti yang Allah nyatakan dalam surah 49 ayat yang ke-15, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kemudian iman itu ditransformasikan dalam bentuk ketaatan yang total, yang tidak berbelah bagi dalam semua titah perintah Allah. Kama qala ta'ala dalam surah 24 ayat yang ke-51, innama kana qadal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Kemudian mereka nampakkan atau realisasikan dari adanya ilmu, iman dan amal pada akhlak mereka yang mulia. Lalu Nabi SAW menyatakan mafhum sebuah hadis bahawa khairukum ahasinukum akhlaqa atau kama qala Rasulullah SAW. Nanti boleh dirujuk dalam kitab Riyadhus Shalihin bab husnul khuluq. Orang yang terbaik di antara kamu ialah orang yang paling baik akhlaknya kepada orang lain. Bahkan dalam riwayat yang lain Nabi menyatakan khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang yang terbaik di antara kamu ialah orang yang paling baik mempergauli keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik mempergauli keluarga aku. Jadi itu natijah yang terakhir. So ketiga-tiga prinsip yaitu iman, Islam dan ihsan tidak boleh diasingkan. Sebaliknya ia saling berhubungan antara satu dengan yang lainnya. Kita barangkali tidak kekurangan ilmu ya. Bagi pandangan saya, kita tidak kekurangan ilmu, tapi kita kurang komitmen. Okay. Dan kita tidak kekurangan ilmu, tetapi agak kurang dari sudut aplikasi.
selalu kita dengar ya, astagfirullahaladzim, kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah, umat Islam ada kalanya dalam perbezaan pandangan ya, dalam memandang sesuatu dijadikan sebagai apa namanya, dijadikan sebagai nuqtah ataupun starting point untuk mereka berbeza, bergaduh hingga mungkin na'udzubillah sampai berlaku kepada insyiqaq. Padahal Allah sudah menyatakan apabila kita ada tanazu' dalam memandang sesuatu, segera kita kembali. Akhlak mukmin ialah setiap kali berbeza pendapat dalam satu-satu perkara ijtihadiyah, mereka akan segera kembali kepada panduan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua tahu ayat yang dalam surah 4 ayat 59. Kembalilah ke situ, dan itulah arahan Allah, dan Allah memberi hujjah atau illah dan alasan bila kita kembali mengikuti manhaj Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Itulah yang terbaik. Jalan keluarnya dan juga yakni terbaik bagi bagi menyelesaikan masalah yang timbul sesama kita. Jadi sekali lagi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita ilmu yang sahih, kefahaman yang benar, amalan yang mengikuti atau ittiba' kepada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Kemudian kita menerjemahkan kecantikan, keelokan ajaran agama ini pada akhlak kita sehari-hari. Bila ini ada, maka apa yang Allah sebut dalam surah 26 tadi ayat 88 dan 89, yauma, pada hari la yanfa'u malu wala banun, harta, pangkat, nama yang besar dan sebagainya. Demikian juga anak-anak yang ramai yang dibanggakan masa di dunia, ia sekali-kali tidak memberi manfaat kepada seseorang pada hari jaza, pada hari hisab itu. Tidak ada yang memberi manfaat kepada seseorang illa melainkan orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih dari kotoran-kotoran yang mengotori hati tadi. Hati yang bersih yang sudah melalui proses iman, Islam dan ihsan. Semoga Allah menjadikan anda sekalian termasuk salah seorang di antara orang-orang yang memiliki jiwa yang bersih ketika menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari itu tidak ada sesuatu yang dapat memberi manfaat, bahkan tidak ada seseorang yang dapat memberi pertolongan dan bantuan kepada kita kecualilah jiwa yang benar-benar jiwa yang bersih ya, jiwa daripada syirik, daripada kufur, daripada akhlak yang buruk, jiwa yang benar-benar Quranik, hingga jiwa itu menjadi qalbun yang naqi, jernih dan salim. So itu sajalah yang boleh kita sampaikan di pagi hari ini. Semoga ada manfaatnya, dan mungkin banyak lagi masa. Kalau ada masa mungkin kita boleh yakni saling berinteraksi ya, sama ada dalam topik ini ataupun topik yang lainnya. Lebih kurangnya saya minta maaf ya, atas segala kekurangannya, dan itu saja. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Terima kasih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa-apa pertanyaan ke ataupun apa? Pada pengurus program. Saya buka lah kepada tuan-tuan perempuan untuk bertanya. Jadi Ustaz Safwan kita ni main dalam Kuala Lumpur 5-6 jam main, tapi boleh semua kat kita. Jadi saya minta ambil lah peluang ni untuk kita nak pergi Kuala Lumpur payah. Jadi saya minta tuan-tuan perempuan yang ada kemuskilan yang lama orang terpendam, jadi tadi opor pun tak apa, insyaAllah. Boleh, insyaAllah. Jadi bolehlah kalau kita kaum ibu pun boleh, kaum opor pun dipersilakan. Fadhal, doktor. Kalau ini sekarang,
Jadi mungkin asal dari orang, mungkin disebut oleh orang Hindu. Jadi yang dimaksudkan itu sebenarnya apa yang dikatakan? Baik. Yang kalau kita ikut referensi yang ada, ada setakat yang dibolehkan bagaimana dan bagaimana pula melanggar. Istilah manajemen qalbu, pengurusan hati ini dipopulerkan oleh A.A. Gim, Abdullah Gimnastia dari Bandung. Wallahu alam, saya tidak tahu dan tidak kenal sangat, tetapi mungkin itu salah satu upaya untuk melaksanakan konsep tazkiyatun nafs tadi. Kerana sebagaimana tadi yang dinyatakan, Nabi kita SAW memulakan dakwahnya memulakan dakwahnya melalui manajemen qalbu. Dalam konteks tadi ialah membersihkan jiwa manusia daripada akidah yang rosak. Pada masa itu orang-orang Makkah, kita semua tahu mereka menyembah Tuhan selain daripada Allah. Mereka itu sangat jahil. Maka dari akidah yang fasidah itulah akhirnya memberi impact pada seluruh aspek kehidupan mereka yang akhirnya fasad. So istilah sekarang itulah istilahnya manajemen qalbu, barangkali hanya untuk highlightkan istilah saja, tetapi realitinya memang meniti apa yang pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu tazkiyatun nafs. Bila bersih jiwa seseorang, maka sebagaimana dinyatakan tadi dalam hadisnya, maka akan nampak kebersihan jiwa itu melalui umpamanya lisannya. Ya, sebagai contoh, seorang mukmin yang hatinya bersih tidak akan berkata kecuali dengan perkataan yang disebut oleh Allah dalam surah 33 ayat 70, yaitu qaulan sadida. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Sebaliknya, orang yang jiwanya belum bersih, yang masih ada kotoran, kama qala Rasulullah SAW, ayatul munafiqi thalathun. Tanda-tanda dan sifat orang munafik itu ada 3. Yang pertama apa? Idza hadatsa kadzaba. Bila bercakap dia bohong. Jadi ada 2 jenis orang. Yang bercakap benar itu mengindikasikan jiwanya, hatinya sudah bersih, qalbunnya sudah baik. Tapi yang bercakap dusta dan bohong itu mengindikasikan hatinya belum bersih. Itu sebagai contoh saja. Dan banyak contoh-contoh yang lainnya. Jadi program beliau itu menekankan untuk tazkiyatun nafs, diambil di situ, fokusnya di situ, tidak mengabaikan yang lainnya. Karena bila yang itu suci, yang itu bersih, yang itu sahih, yang lainnya akan sahih. Jadi programnya itu penekanannya, tapi tidak dipisahkan daripada aspek-aspek yang lainnya. Karena dari sudut ubudiyahnya dan sebagainya, ataupun misalnya ekonomi, sosialnya, nampak itu ada kesan yang positif dari program tersebut. Wallahu a'lam. Terima kasih. Ada yang lain? Silakan. Waalaikumsalam. Menjamin. Adakah ilmu menjamin? Apa yang disebut dengan menjamin ni? Tapi ala kulli hal, yang penting bahawa agama kita adalah agama yang diasaskan di atas ilmu. Ini dapat kita lihat dari wahyu yang pertama. Yang diwahyukan Allah kepada Rasul, ada kalimah ilmu dalam bentuk past tense verb. Ada kalimah 'allama, disebut berapa kali? 2 kali. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Kemudian alladzi 'allama bil qalam. Ayat berikutnya 'allamal insana
ma lam ya'lam. Kalimah 'allama 2 kali diulang. Kemudian ya'lam sekali. Ini sudah cukup menggambarkan kepada kita tentang kepentingan ilmu. Kedua, secara ringkas saja. Dalam kitab Sahih Al-Bukhari, juzuk yang pertama, Kitabul Ilmi, ada Kitabul Ilmi. Imam Bukhari rahmatullahi alaihi dalam mentabwib bab ilmu, beliau mengambil firman Allah surah 47 ayat 19. Surah Muhammad SAW ayat 19, itu qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik ila akhir ayat. Dijadikan satu topik. Lalu di bawah tu ada topik kecil, subtitle. Kata Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaihi dalam kitab Sahih Bukhari, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Ini adalah bab menjelaskan tentang apa? Kepentingan ilmu lebih dahulu sebelum bercakap dan sebelum bertindak, sebelum berbuat. Sama ada ucapan seseorang itu benar atau tidak, demikian juga apa yang dilakukannya benar atau tidak. Sama ada mendapat keridhaan Allah atau sebaliknya, bergantung kepada ilmu. Pentingan ilmu ini disebut oleh Nabi SAW dalam hadis Bukhari itu, menuntut ilmu itu hukumnya apa? Fardu. Hukumnya fardu. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah menyatakan lebih kurang, sesiapa yang ingin mendapatkan kejayaan di dunia, maka fa'alaihi bil ilm. Dia mesti ada ilmu. Kalau nak mendapat kejayaan di dunia. Sesiapa yang ingin mendapat kejayaan di akhirat, maka dia pun mesti ada ilmu. Siapa yang ingin mendapat kejayaan dunia dan akhirat, maka dia pun mesti ada ilmu. Semuanya mesti ada ilmu. Kemudian dalam surah 17 ayat 36, Allah melarang kita semua dari bercakap, melakukan suatu, bertindak atau mengikuti seseorang tanpa ilmu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu mengatakan sesuatu, jangan kamu melakukan sesuatu, jangan kamu mengikuti seseorang jika kamu tidak ada ilmu. Kenapa? Innas sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karena sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan akal fikiran akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah di akhirat nanti. Kemudian dalam surah Al-Mumtahanah ayat yang ke-11 Allah ada berfirman, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Samakah orang yang mengetahui, yang alim dengan orang yang tidak? Tentu jawabannya tidak. Kemudian orang-orang yang alim, orang yang punya ilmu, ya, mendapat jaminan dari Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan dunia dan akhirat. Dan Nabi sendiri tadi sudah saya singgung, salah satu di antara agenda pengutusan Rasulullah SAW ialah wa yu'allim al-kitab wal hikmah. Mengajar, dan Rasul itu sifatnya antaranya kepada bagi kita sebagai muallim. Dan dibuktikan ada program harakah ilmiah, gerakan ilmu, ketika baginda berada di Makkah di rumah siapa? Al-Arqam bin Abil Arqam. Itu gerakan ilmu. Jadi bila ilmu sudah berubah, yang lain akan berubah. Tadi saya sudah singgung. Kalau anda membaca umpamanya antara lain surah Al-Anfal ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyatakan innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Surah yang ke-8 ayat yang kedua. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, maka ayat-ayat itu akan apa? Zadathum imana, akan menambah iman mereka. Jadi ziyadatul ilmi, pertambahan ilmu akan menambah
Ziyadatul iman, bertambah iman. Ziyadatul iman akan nampak pada apa? Ziyadatul amal. Jadi diterima atau tidak amalan seorang, sah atau tidak, benar atau tidak, bergantung kepada ilmunya. Maka jangan cakap kalau tak ada ilmu. Jangan buat kalau tak ada ilmu. Perkara pertama yang wajib dilakukan oleh setiap orang yang ingin bahagia dunia dan akhirat ialah al-ilmu. Dan alhamdulillah agama kita tidak memisahkan antara ilmu dunia dan akhirat. Perlu anda, maafkan saya tambah sikit, perlu dibezakan antara ilmu dengan pengetahuan. Al-Quran kalau menyebut pengetahuan, Al-Quran menggunakan kalimah ma'rifah. Umpamanya dalam surah Al-Baqarah 146. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu. Allah tidak menyebut ya'lamunahu, ya'rifunahu. Okay. Kama ya'rifuna abna'ahum. Al-Baqarah 146. Itu disebut ya'rifun dalam bentuk present and future verb, dan rutwunnya ialah ma'rifah. Berbeza dengan ilmu. Kalau ma'rifah sekedar pengetahuan, kalau ilmu pengetahuan yang meresap di dalam hati lalu dia jadi nur. Kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihi mengatakan, al-ilmu nurun wa nurullahi la yuhda li'asin. Ilmu itu adalah cahaya, dan cahaya Allah ini tidak akan dianugerahkan kepada mereka yang melakukan maksiat. Jadi sekali lagi, ilmu menjadi asas dan dasar dalam semua perkara, urusan agama ke, dunia ke, apa saja. Subhanallah, ilmu lah yang pertama dan utama. Tadi Allah menyatakan Iqra. Salah satu di antara sumber ilmu, pintu ilmu ialah membaca. Keduanya menulis. Dalam 5 ayat itu ada 2 M, membaca dan menulis. Itu adalah pintu ilmu. Siapa yang suka membaca, rajin membaca, niscaya dia maju. Saya dipahamkan katanya orang Jepun ya, antara bangsa yang suka membaca. Ayatnya kita punya lah, ayatnya kita punya Iqra, tapi yang melaksanakannya orang Jepun. Orang Jepun katanya kemana-mana mereka akan bawa buku dan membaca. Kalau saya kemana-mana bawa buku, tapi belum tentu baca. Jadi Allah tidak sebut bawa buku, tidak, Iqra. Bila Allah perintahkan Iqra, baca, pasti ada objek yang mesti dibaca. Kata Profesor Hamka rahmatullahi alaihi dalam tafsir Al-Azhar, bila Allah perintahkan Iqra, mesti ada objeknya 2 yang patut dibaca. Satu, kata beliau, ialah kitab yang terbuka. Maksudnya alam jagat raya ini. Dalam surah 65 ayat 12, Allah menyebut bahawa Allah menciptakan langit dan bumi itu untuk dibaca. Lita'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir. Surah 65 ayat 12. At-Talaq ayat 12. Kemudian yang kedua, ayat Quraniyah. Jadi ayat yang pertama ayat kauniyah, kitab yang terbuka menurut istilah Hamka dalam tafsir Al-Azhar. Kedua, ada kitab yang tertutup, yaitu Al-Quran. Kata beliau, dua-duanya wajib dibaca, dan keduanya tidak kontradik, tapi dia sinkron. Antara ayat Quraniyah dengan ayat kauniyah akan membawa kepada lita'lamu, bukan lita'rifu, lita'lamu annallaha 'ala kulli syai'in qadir. Dalam surah Yasin yang anda semua sudah hafal, ada wa ayatun wa ayatun wa ayatun wa ayatun. Kemudian Allah sebut hujung ayat itu ada, yaitu dzalika taqdirul azizil alim. Ali radhiyallahu anhu mengatakan, al-ilmu yadullu 'alal amal. Ilmu akan membawa kepada amal. Kalau pengetahuan belum tentu ia belum tentu nampak dilaksanakan, belum tentu nampak ada pada perbuatan. Sekedar tahu, misalnya kata sebagai contoh, katalah ada orang berjudi. Mungkin di Perlis saya tak pasti ada tidak, ada kedai ekor namanya. Entah binatang apa yang ada, satu binatang 6 ekor, satu 4 ekor. Okey, lalu kita tanya pada dia, saudara kan Muslim ya, judi kan haram? Tahu. Dia sekedar tahu. Sementara dia melanggar apa yang dia tahu. Itu bukan ilmu, sekedar tahu saja. Saudara, berbohong itu kan dosa? Tahu. Rasuah itu haram? Tahu. Tak payahlah nak ceramah, dia kata tahu. Semua dia tahu. Itu disebut ma'rifah.
pengetahuan. Tapi kalau ilmu, ma'rifah, pengetahuan melalui hearing, sight and mind, baru jadi turun ke bawah. Dan dia menjadi light, itulah yang namanya ilmu. Hingga si fulan ini tidak akan bercakap kecuali dengan ilmu, tidak akan berbuat kecuali dengan ilmu. Kalau dia tidak tahu, wallahu a'lam. Tengok Imam Malik bagaimana ditanya. 40 pertanyaan dia jawab berapa? Mereka hanya 10%. Dan dia mengatakan la adri, saya belum tahu. Itulah orang yang alim. Jadi kalau ditanya, kalau tidak tahu, katakan tidak tahu. Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi ditanya oleh seorang tentang sesuatu, dia kata, saudara, bagi saya masa sebulan untuk menjawab pertanyaan saudara. Subhanallah. Jadi orang alim, orang yang tidak mudah untuk memberikan jawaban. Wallahu a'lam. Jadi peri penting ilmunya Anda baca dalam kitab Riyadhus Shalihin juz yang kedua, baca dalam kitab Sahih Muslim, banyak sekali tentang peri kepentingan ilmu. Dan kita sebagai umat Islam, kalau benar-benar melaksanakan dari wahyu yang pertama, niscaya kita akan muncul sebagaimana generasi awal. Okey? Pasti itu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sekarang mundur, terkebelakang dalam semua perkara, itu mengindikasikan kita kurang ilmu, bahkan kurang membaca. Kita hanya kalau di Kuala Lumpur ada kempen, kita tahu ada kempen membaca kan, dikempenkan melalui media massa. Ada para artis yang kadang-kadang mereka sendiri tak baca barangkali yang mengkempenkannya. Baca, kononnya ini adalah bulan membaca dan sebagainya. Tapi kemudian apa yang dibaca? Dewan Bahasa dan Pustaka tahun 90 berapa saya lupa buat kajian. Yang kesimpulannya, orang Malaysia membaca dalam 1 tahun hanya 1 muka surat. Ini Dewan Bahasa ini. Orang Malaysia membaca dalam 1 tahun hanya 1 muka surat. Saya tanya kepada saudara kita Ustaz Salahuddin di Dewan Bahasa. Saya kata, Ustaz, yang dibaca orang Malaysia 1 muka surat itu apa bukunya? Sebab orang Dewan Bahasa tidak mengkaji apa yang dibaca. Jangan-jangan dibaca hanya lagi-lagi, lagi-lagi lah, gila-gila lah yang dibaca. Benda-benda yang kalau anda nak tahu, kalau ada pameran buku, kalau nak tahu sama ada satu bangsa itu rajin atau tidak membaca, anda tengok berapa ramai yang datang ke pameran buku itu. Keduanya, booth yang mana yang mereka datang. Kalau yang datang untuk kartun, majalah gila-gila, lagi-lagi, lagu-lagu, gula-gula, itu maknanya orang tak suka dia membaca. Saya pergi ke mana-mana iPod, kadang-kadang saya, kalau ada masa, saya akan tengok di iPod ni ada berapa kedai buku. Kalau dia banyak, itu sedikit sebanyak menggambarkan lah. Orang tempatan misalnya, dia suka membaca. Tapi kalau banyak coklat aja macam di KLIA, itu menunjukkan suka makan. Di KLIA mana ada kedai buku, kecuali satu aja barangkali. Entah tahu MPH atau ada atau tidak. Jadi kita kurang di situ membaca. Dan kemudian kalau nak tahu, tengok di rumah masing-masing, ada buku atau tidak, apa yang dibaca. Itu juga mengindikasikan. Padahal agama ini mendorong umatnya untuk sentiasa menuntut ilmu daripada minal mahdi ilal lahd, dari alam buayan hingga masuk lahd. Dan ibu kita ketika menghayun anaknya, ini Melayu yang lama Melayu yang Gen 1, bila menghayun ayat itu ayun tinggi-tinggi buai tinggi-tinggi hingga cucu atap belum tumbuh gigi sudah pandai baca kitab. Yang dimaksud kitab orang Melayu ialah Al-Quran. Sekarang gigi sudah gugur, belum tahu baca kitab. Barangkali sudah berlaku. Kalaupun tahu membaca sekedar harfiah, dia tidak memahaminya. Minta maaf saya kalau merujuk surah Al-Baqarah ayat 78. Wa minhum ummiyun la ya'lamunal kitab. Kalimat la ya'lamun illa amani wa inhum illa yadhunnun. Al-Baqarah 78. Kebanyakan mereka waktu itu orang Yahudi, ummiyun. Apa arti ummiyun? Tidak tahu membaca dan menulis.
la ya'lamunal kitab. Mereka tidak memahami Alkitab waktu itu ialah Taurat, kecuali amani, angan-angan, kecuali khayalan dan prasangka. Selama ini ummiyun selalu diterjemahkan orang yang tidak tahu membaca dan menulis. Sebenarnya termasuk ummi ialah orang yang tahu membaca tapi tidak faham apa yang dibaca. Siapa tu? Kita lah, saya lah. Kita baca Quran tak? Baca Quran tak? Baca kan? Tapi faham tak apa yang dibaca? Kalau tidak faham, ummi lah kita. Ummi lah. Jadi maka itu Al-Quran tidak hanya untuk dibaca. Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kami para sahabat apabila mempelajari Al-Quran dari Rasulullah SAW hanya belajar 10 ayat saja. Kami tidak akan berganjak pada ayat-ayat yang lainnya sebelum kami apa dia? Hatta hingga kami ta'allamnal ilma wal amala ma'an. Kami menggali ilmu daripada Al-Quran itu dan melaksanakannya sekaligus. Jadi demikian hebatnya ilmu di dalam agama kita. Dan itu menjadi perhatian yang pertama dan utama. Jangan bincang apa-apa sebelum bicarakan ilmu. Tidak akan mungkin kita ada perubahan yang signifikan tanpa ada perubahan ilmu yang sahih. Wallahu a'lam. Silakan. Islam liberal. Baik. Apa itu Islam liberal? Apa yang saya tahu ya, Allah hanya menyebut Islam saja tanpa ada apa tambahan dari istilah itu. Misalnya dalam surah Ali Imran ayat 19, qauluhu ta'ala innad dina 'indallahil Islam. Dalam surah yang sama ayat 85, wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dalam surah 22 ayat 78, wajahidu fi sabilillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Banyak ayat yang lain. Jadi Islam hanya satu. Dan Islam adalah agama yang namanya munazzalun min indillah. Nama agama ini datang dari sisi Allah. Agama-agama yang lain ada kalanya mereka nisbahkan kepada pendiri atau tempat. Misalnya Yahuda kepada Yahudi kepada Yahuda umpamanya. Buddhis kepada siapa? Gautama Buddha. Orang Kristian ataupun Nasara, mereka menamakan agama itu sebagai Nasara merujuk pada tempat kelahiran Nabi Isa, yaitu Nazaret di Palestin dan sebagainya. Sedangkan Islam dia agama namanya dari Allah. Walaupun orang barat berusaha untuk memanggil muslim itu sebagai Muhammadian, tapi mereka fail, mereka gagal. Jadi nama ini munazzal min Allah, dan tidak ada agama kecuali Islam yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang Allah sebut di dalam surah yang kelima ayat yang ketiga, wa raditu lakumul Islam dina, surah 5 ayat yang ketiga. Kemudian ada Islam-Islam yang disebut tadi, misalnya Islam liberal, entah Islam apa lagi lah. Kalau di Jawa itu ada Islam hakekok namanya, itu ada lagi. Ada Islam KTP, maknanya kita Islam IC, by name only, Islam by birth, by chance. Macam-macam lah sekarang. Dari sudut istilahnya, of course dia telah terkeluar menyeleweng daripada panduan Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Kedua, kalimat liberal, liberate maknanya ialah bebas. Ini adalah salah satu di antara sabilun yang Allah melarang kita untuk mengikutinya. Dalam surah yang ke-6 153 Allah berfirman, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabili. Termasuk subul ialah
Antara yang tadi liberal lah dan sebagainya. Mereka aliran ini aliran yang menyeleweng daripada yang hak. Waspadalah dan awasi. Dari sudut istilah saja sudah tidak benar, apalagi dari sudut konten, kerana mereka sebenarnya telah terpengaruhi oleh isme ataupun aliran pemikiran daripada orang-orang kafir yang sifatnya ingin bebas segala-galanya. Di dalam Islam tidak ada yang namanya kebebasan yang mutlak. Apa saja yang kita lakukan pasti akan ada implikasinya, sekecil manapun juga. Jadi Islam liberal ialah Islam yang dhalun, yang sesat, dibawa oleh anak-anak Muslim yang belajar Islam dari Yahudi dan Kristen. Mereka balik daripada berbagai universiti yang tersohor dari Barat, sama ada daripada Amerika ataupun daripada Eropah, lalu membawa pengajaran Islam mengikut kacamata orang-orang musyrikun dan kafirun, dan mereka akhirnya menjadi tali barut. Sebenarnya ini bukan baru. Inspirasi ini berdatang daripada syaitan, laknatullah alaih. Lalu Abu Jahal pun juga pernah mengesyorkan atau membuat satu proposal kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi mengakui mereka dan mereka mengakui Rasul sallallahu alaihi wasallam atau agama ini baru Rasulullah. Ketika masa itu Allah menurunkan surah Al-Kafirun yang juga ingin mereka swap antara agama mereka dengan agama Rasul. Jadi dalam hal-hal ini waspadai, dan sekali lagi ini bukan aliran yang baru. Sebenarnya dia sudah lama sekali, dan Allah bagi warning kepada kita di dalam Al-Quranul Karim, begitu juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, jalan yang benar hanya satu, tidak ada duanya. Mana-mana aliran pemikiran yang di luar kotak ma anzalallah yang Allah turunkan, ketepikan. Berpeganglah dengan wa'tasimu, dengan apa? Bihablillah jami'a wa la tafarraqu. Hablullah, kata Ibn Katsir menukil pandangan Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih, wa'tasimu bihablillah ay wa'tasimu bidinillah ay bikitabillah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Terima kasih. Silakan. Ustaz, Imam Syafi'i mewajibkan kita Islam dari masa bahasa Arab. Ya. Ya. Al-Quranul Karim diturunkan Allah bilisanin Arabiyyin mubin, dengan bahasa Arab yang jelas. Al-Quran sebagai mukjizat, dan mukjizat selalunya akan disesuaikan dengan masyarakat yang diutus pada mereka seorang rasul. Kalau kita rujuk surah yang ke-14 ayat yang keempat, ya, Ibrahim ayat yang keempat, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa bilisani qaumi. Dan Rasul sendiri seorang Arab. Rasul adalah orang Arab. Di dalam surah 62 ayat 2, huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Jadi Rasul itu orang Arab, dan kerasulan itu diletakkan oleh Allah kepada bangsa Arab pada masa itu. Tentu Rasul itu akan bercakap dengan bahasa tempatan, maka Al-Quran hanya menggunakan bahasa Arab. Oleh itu ya, bagaimana mungkin kita akan dapat memahami dan mengikuti panduan Allah, Al-Quran yang berbahasa Arab, kalau kita tidak tahu bahasanya? Maka kita ummi tadi kan, kita tahu bahasa tapi tidak faham, itulah ummi. Ya, kita mesti berusaha untuk mempelajari Al-Quran yang bahasa Arab. Hanya saja memang ada halangan yang disengaja dibuat, ya. Antara lain apa? Yang saya ingat, ya, antara lain ada pandangan orang ramai bahawa bahasa Arab adalah satu-satunya bahasa yang paling susah di atas muka bumi. Betul tak? Padahal Allah menyatakan dalam surah Al-Qamar, surah 54, ada 4 ayat. 17, 22, 32, 40. 4 ayat. Apa firman Allah?
walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Sungguh telah kami mudahkan Al-Quran ini untuk dipelajari. Kenapa kamu kok tidak mau mempelajarinya? Allah kata yassarna, kami mudahkan bahasa Arab dan Al-Quran. Tapi kemudian kita kata tadi, kita kata susah. Akhirnya sudah ada barrier ya di minda kita, tidak mau mempelajari bahasa Arab. Saya bimbang ini sebenarnya berasal dari musuh kita. Ketika Al-Quran turun, Iblis and the gang buat meeting tergempar. Dia buat meeting tergempar. Al-Quran sudah turun, bagaimana nih? Secara ringkasnya mereka kata dalam meeting itu, Ifrit kata, biarkan Al-Quran turun, biarkan Al-Quran dibaca oleh mereka, tapi halangi mereka dari memahaminya. Itu inspirasi daripada syaitan. Lalu mungkin dibawa oleh penjajah dahulu, mungkinlah. Penjajah dahulu mengatakan seperti itu, bahwa bahasa Arab adalah bahasa yang tersusah. Kalau kita mau jujur, terlalu banyak bahasa kita dipengaruhi oleh bahasa Arab. Seperti dewan ini, dewan bahasa apa? Bahasa Arab. Majlis bahasa Arab. Pinggan bahasa Arab. Masjid bahasa Arab. Subhanallahil karim. Walau bahasa Arab, walau bagaimanapun bahasa Arab, walau itu. Jika bahasa kita lau bahasa Arab. Jika itu ya lau lah. Banyak sekali dalam bahasa. Ada sahabat saya ambil PhD di UN, dia pengaruh bahasa Arab terhadap bahasa Melayu. Pengaruhnya terlalu besar dan banyak sekali. Not less than 30%. Pengaruh bahasa Arab ke dalam bahasa. Dan tulisan kita, budaya tulisan kita Nusantara dahulu dipengaruhi oleh tulisan Arab. Betul tak? Apa